Wakwera mchombo muno ndani akutibweresera anamondwe onsewa? Yona, fotokoza. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Pano ndi pa Word Made Flesh, pamene timagawana mawu a Mulungu atithandize kufotokoza moyowu kuti ifenso tiziyenda m'mapazi ake a Mulungu amene. Lero tikunena kuti ndani wakwera mchombo muno akutibweresera anamondwe onsewa? Yona, fotokoza. Ndipo mawu athu tikuwatenga kuchokera pa Yona chapter cha 1 vesi ya 1 mpaka na vesi ya 16. Siku lina Chauta adapasa Yona mwana wa Amitai uthenga uwu wakuti, nyamuka upite ku Ninive, mzinda waukulu uja, ukawadzudzule momveka ndithu anthu chifukwa ndaona kuyipa kwawo. Koma Yona pofuna kuthawa Chauta ananyamuka nkumapita ku Tarisisi. Adapita ku mzinda wa Yopa kumene anapeza chombo chopita ku Tarisisi. Adagula tikiti nalowa mchombomo kuti apite nawo ku Tarisisi, kuti choncho athawe Chauta. Koma Chauta anausa namondwe, ndipo nyanja idayamba kuyinduka kwambiri ndi namondweyo, koteroko kuti chombo chinali pafupi kuonongeka. Amalinyero anachita mantha, aliyense nkumalirira mulungu wake. Anayamba kuponya katundu m'nyanja kuti chombo chipepuke. Mmene munkuti Yona atasikira mkatikati mwa chombo ali mtulo tofanato. Sono kaputeni wa chombo anafika kwa Yona nafunsa kuti, kodi iwe nchiyani chimenechi? Monga iwe nkumagona eti? Zuka utame kwa mulungu wako mopemba, mwina nkuona watithandiza kuti tisamire. Amalinyero anayamba kuwuzana kuti, tiye tichite maere kuti tipeze amene wabweresa masoka amenewa. Choncho anachitadi maerewo ndipo anagwera Yona. Sono anafunsa kuti, tatiuza, masoka amenewa atigwera chifukwa chani? Umagwira ntchito yanji? Ukuchokera kuti? Kwanu nkuti? Ndiwe wamtundu wanji? Iye anayankha kuti, ndine Mhebri, ndimapembedza Chauta Mulungu wa kumwamba amene adalenga nyanjayi ndi mtundawu. Pamenepo amalinyero aja anachita mantha kwambiri namfunsa kuti, kodi wachita chani? Kuziwa adaziwa kuti Yona ankathawa Chauta poti anali atawauza kale. Sono anafunsa kuti, kodi tikuchite chani kuti nyanjayi ikhale bata? Mmene monkuti namondwe uja akukulirakulira, Yonayo anawauza kuti, chabwino, ingondiponyani m'nyanjamu, mukatero nyanjayi ikhala bata. Ndikudziwa kuti olakwa ndine, nkuona namondweyu akukuvutani chotere. Amalinyero anayesesa kupalasa kwambiri kuti abwerere kumtunda, koma analephera ndithu poti mafunde ankakwererakwera. Sono anatama Chauta mopemba kuti, inu Chauta, takupembani, musalole kuti ifeyo tife chifukwa cha moyo wa munthu uyu. Musatizenge mlandu chifukwa chakupha munthu wosalakwa. Zonsezi zachitika chifukwa cha kufuna kwanu inu Chauta. Atatero anamgwira Yona nakamponya m'nyanja. Pompo nyanjayo inakhala bata. Amalinyerowo anachita mantha aakulu ndi Chauta. Sono anapereka nsembe nalonjeza kuti azatumikira Chauta. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mulungu pomulenga munthu ndi kumuyika m'munda wa Edeni, anampasa ntchito yosova mavuto amene angapezeke m'mundamo. Genesis 1:28 akuti, ndikukupasani ulamuliro. Choncho anthufe tikuyenera kusathawa udindo wathu wosova mavuto. Mavuto athu sitingamusiyire wina kuti atisovere ayi. Mavuto athu sitingasiyire azungu kuti atisovere, aa. Mavuto athu sitingamusiyire Trump kuti atisovere, ayi. Mavuto aku Malawi kuno osova ndi Amalawi. Kwa nthawi yayitali mavuto athu tawasiyira amwenye kuti atisovere, komatu ife tili ndi Mulungu amene sikutinso timusiyire naye kuti atisovere mavuto, aa, koma kuti limodzi naye uchithunzithunzi cha Mulungu umene uli mwa ife uoneke pakusova mavuto athu. Anasova nkhani ya ukapolo wa Aisraeli pakutenga mmodzi mwa iwo, Mose, kuti akayigwire ntchitoyo. Anasova vuto la kuopsa kwa Satana pakuzakhala munthu ndi kupulumutsa mtundu wake wa Israeli. Kubwera kwa Ambuye Yesu amene anali 2 in 1, amene anali munthu ndi Mulungu pamodzi, kuzapanga ntchito yayikulu ya chipulumutso, kuti pase ifeyo maganizo kuti ifeyo ngati anthu titalumikizana ndi Mulungu palibe chosatheka, palibe chosatheka. Mateyo 19 ndi 26. Tsopano lero ndati inu ndi ine abale tisazolowere mavuto nkumangonena kuti ndi mmene zikuyenera kukhalira, ayi. Tiyambe kusova, ndipo kusova mavuto kumakhala bwino mukapita ku chenicheni chimene chikuyambisa mavutowo. Chulu chimafa mukakamugwira machikiswe, chulu chimafa mukakamugwira makichiswe. Choncho chiyambi chakusova mavuto ndi kufunsa mafunso. Kodi mavutowa akuchokera kuti? Kodi mavuto athu m'banja muno akuchokera kuti? Kodi mavuto athu pa ntchito pano akuchokera kuti? Kodi mavuto athu mu mpingo muno akuchokera kuti? Kodi mavuto athu mdziko la Malawi akuchokera pati? Mchifukwa chake ulaliki wathuwu tikupereka funso limene mungathe kulifunsa pena paliponse, pozindikira kuti mavuto ambiri amachita kubwera ndi kutipeza, monga mmene makolo akale amanenera kuti lungalunga nkubadwa, chilema chichita kuza. Chimene chichi chizitipasa mpata oti tili ndi poyambira, tili mpoyambira kufunsa mafunso athu, chifukwa kuti mavuto amachita kutipeza. Kumakhala kuti mbuyo monsemu timakhala bwinobwino, mbuyo monsemu mmakhala bwinobwino kaya ndi m'banja mwanu, koma mosaoneka bwino mavuto ayamba, kaya ndi kubanja, kaya ndi kuntchito, kaya ndi muziko, ayamba kumaonekera. Ndiye mmakhala kuti kumbuyoko inde mwina mavuto analiko, koma apapa anyanya. Onyanyawo amachita kukupezani, chifukwa mdziko munotu simungakhala opanda mavuto, koma ambiriwa amachita kutipeza. Choncho mutha kuona kuti payamba nyani kukhota mchira ndi apa. Funso lake ndi limeneli: ndani wakwera mchombo muno nkutibweresera anamondo onsewa? Nchani chimene changuchitika pakati pathu posachedwapa? Nchani chimene changutijoyina, ndipo chongotijoyinacho mavuto awo ankumabwera? Mukachipeza chimenecho mwampeza Yona wanu, mwampeza Yona wanu, ndipo ameneyoyo mfinyeni ndi mafunso afotokoze. Nchifukwa chake tuna kuti wakwera mchombo muno ndani otibweresera anamondo onsewa? Yona, fotokoza. Mawu amene tawerengacha, anthu anali muchombo ulendo wawo waku Tarsisi. Onse anadula matikiti bwinobwino, palibe kuti wina anangolowerera, aa, onse anadula matikiti, anasata bwinobwino ndondomeko zonse zokwerera sitima. Koma poti ngakhale tikamakwera ngalawa imodzi, ngakhale timakwera basi imodzi, zolinga zathu sitimafunsanayi, ndipo aliyense amakhala akukapanga zake. Mchimozimozi abale athuwa, anthu sanaziwe kuti muli mkulu wina momo amene ngakhale wadula tikiti bwinobwino wathawa ntchito ya Mulungu. Sanaziwe, ngakhale wadula tikiti bwinobwino wathawa ntchito ya Mulungu. Koma poti paja anati Mulungu sathawika, Mulungu akumusaka tsopano. Mulungu akumusaka. Akamakusaka Mulungu amakakuvumbulutsa kumene kwabisala iweko. Mulungu sathawika, he smokes you out, kunena kwa Bingu. Verse 4 akunena kuti Mulungu adausa namondwe. Ndiyetu Mulungu anausa chinamondwe chonsakasaka Yona, chikati fuu madzi kuti kapa kulowa mchombo. Chombo chija zandi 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 fuu kapa chombo zandi zandi. Anthu ndi chani? Nthawi yomweyo madzi aja ayamba kuzaza mchombo muja. Anthu ndikuyamba kulira maye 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 tikufa. Ena kuyamba kupemphera. Chimpepo osasiya kapi. Ndiye ndafuna muone abale style imene anzathuwa anagwiritsa ntchito kuti athane ndi vuto lawo, kuti mwina nafe tingathe kubera. Anayamba kutaya katundu mmodzi-mmodzi, anayamba kuchosa chimodzi-chimodzi. Process of elimination. Kapena ndi ichi chikuyambisa, kapena ndicho chikuyambisa, kapena ndi awa akuyambisa. Anayamba kuchosa katundu, koma kuti osatheka. Namondo sazasiya. Cyclone ana kuti wuu kapi bwato ndengu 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 ndengu. Cyclone chido wuu kapi bwato zandi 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 zandi. Cyclone gombe wuu kapi bwato la Malawi ndengu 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 ndengu. Anthu maye maye maye. Cyclone Freddy wuu bwato la Malawi mazi kuti kapa bwato zandi zandi. Ndani wakwera chombo ichi amene akubweretsa namondo onsewa? Yona fotokoza. Kumano chimodzi chimene chidawathandiza anthu aja kuti athe kupeza vuto chinali chakuti anali osekula maso, kusakasaka kuti kodi chikuchitika nchani. Anali ndi chidwi kuona zinthu zimene zinali zopasa mafunso pakati pawo. Chifukwa abale anga muli apa, zikamachitika zinthu, chimodzi chimene chimangwirisa munthu ndi zimene akuchita pa nthawi imene zinthu zikuchitika. Zimakhala zodabwisa pena pake. Inuyo muzaone ngakhale mfumu Solomoni anangwira tumayi amene amafuna kuba mwana uja chifukwa chongoona zochitika zake. 1 Mafumu 3 ndi 16. Kuona kuti zipangawa zisiza bwinobwino. Munthu umagwiridwa ufiti chifukwa cha zopanga zako zinthu zikachitika. Ndiye akuti kaputeni wa chombo anasikira kumunsi mchombomo. Atere ayang'ane akumuona Yona. Akuona kuti apo pali wina wache wagona ali mtulo tokufa nato. Iye abale mene zikuchitikiramo kunjaku wina ndikukapeza mpato ona kuti aziliza mkonono momuno. Zodabwisa izi. Ndiye akuti anakapita kaputeni uja wangunyuza wantobwanya Yona uja. Iwe sopano ndi chani? Aliyense muno akujichirika. Iwe nkumakona ndithu osakuzidwa. Pamene inu mukusakasaka chimene chikusokoneza banja lanu, pamene inu mukusakasaka chimene chikusokoneza mpingo wanu, pamene tikusakasaka chimene chikusokoneza dziko lathu na chibweresa mavuto onsewa, muona amene anayenera kumakhuzidwa kuti anthu akuzunzika, muona amene anayenera kumakhuzidwa kuti anthu ali ndi njala, alipe ali mtulo zosawakhuza. Ndiye muyambe kuona kuti Yona uja ayina kukhala ameneyo. Ngakhale tumaliro akachitika iwe osakapondapo pasiwapo, anthu amakugwira ufiti. Pamene tikusakasaka gwero la mavuto athu ngati dziko, tiyang'ane atsogoleri amene m'malankhulidwe awo akukhala ngati sizikuwakhuza, amene pamene anthu akulira pamene iwo akunyamula khasu ulendo wakumunda, pamene anthu akukuwa pamene iwo akuvala suti ulendo kokayenda. Ndani wakwera mchombo muno amene akubweresana munthu onsewa? Yona fotokoza. Zinthu zimachitika panali pa nyanja, ndipo sikanali koyamba iwo aja kukhala pa nyanja. Koma mawu aja kunena kuti amalinyero amene amayendesa sitimayo anaona kuti ayi, inde pa nyanja pamakhala namondo abale, koma ayi izi za nyanya chilipo chilipo. Inenso lero ndafuna kunena kuti Tikuziwa kuti nyengo ikusintha, climate change. Tikuziwa kuti mavuto amene akuchitika kumalawi kuno kwinanso amachitika. Koma inuyo mukayang'ana zaka zapitazi, sizikukudabwisani? Inuyo mukayang'ana zaka zapitazi, simukudabwa kuti alendo otchedwa cyclone akukhala ngati atiyanja? Simukudabwa kuti kodi nchani kuti mwazizizi dziko la Malawi lasanduka dziko la anamondwe, dziko la miliri, dziko la mikwingwirima? Titakunena kuti zikuchitika kwina, inde, Koma ndikuti chule anadabwa madzi muli mwake. Mavutowa akutipanikiza chonchi mu nthawi zino chifukwa chani? Tizifunse, ndi ndani walowa mchombo muno amene akutibweresera anamondo onsewa? Ndi chani chachitika kuti pakati pathu chimene kumbuyo kumwina kunalibeko, chimene chikutibweresera anamondo onsewa? Chido, Gombe, Judy, Anna, Fredi, zikuchitika, zikuchitika. Ndani wakwera mchombo muno amene akutibweresera anamondo onsewa? Ndi chani chachitika pakati pathu chimene kumbuyo konseku kunalibe, chimene chikutibweresera anamondo onsewa? Amalinyero anapanga maere, anapanga maere. Amalinyero anapeza kuti ayi, alipo, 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 sichoncho iyayi. Alipo amene anathawa ntchito ya Mulungu ndipo Mulungu akumusaka. Atapanga maere, amalinyero anatulukira kuti alipo amene anathawa ntchito ya Mulungu ndipo Mulungu akumusaka, ndiye watumiza anamondwe amusake wacheyo azipita. Anamondwe onsewo ndi zikwapu zomusakira Yona abwerere ku ntchito ya Mulungu. Anampanikiza ndi mafunso, tatiuza chikuchitika ndi chani, umapanga chani, kwanu nkuti, mtundu wako nchani? Atamfunsa za mtundu wake anazindikira kuti ndi wa fuko la Israeli losankhidwa la Mulungu, mwana wa Mulungu. Ndipo anafunsa mafunso, mtumiki wa Mulungu ukupita kuti? Umakwera chombo ichi, mtumiki wa Mulungu umati ukupita kuti? Abale anzanga, nafenso anamondo onsewa, inde nchilengedwe, inde titha kumaganiza kuti ndi chilengedwe, koma ngati zaka zonsezi Mulungu amatiteteza, apa watisiya chifukwa chani? Mwinatu Mulungu akusaka munthu wake. Ndani walowa mchombo muno akutibweresera anamondo onsewa? Mwinatu Mulungu akusaka munthu wake. Masukulu tingoti taseka, tasekanso, tilibe yankho lililonse. Yankho lathu ndikuseka masukulu basi. Ndani wakwera chombochi? Yona fotokoza. Tinsate Yona, timusake ndipo afotokoze. Chopasa chilwi nchakuti Yona sanapange makani, anavomera. Likhale pemphero lathu kuti nafe Yona wathu tikampeza mwina atha kuzavomereza. Yona anavomera ndipo anali okonzeka kutulukamo mchombomo. Ndipo nyeni m'madzi, akutero, musafereza ine. Yona atu anali ndi chikondi ndi anthu aja. Ndipo nyeni m'madzi, musafereza ine. Chifukwa chona kuti anazichepesa, ngakhale amalinyero aja anayamba kumumvera chisoni. Inde ndiwe wopalamula, koma ife sitingakubwezere chipongwe chifukwa chona kuti mwinako wazichepesa, ona kuti ine vuto ndi ine, ndipo nyeni m'madzi. Akuti amalinyero anaziwa kuti uyu amathawa chauta, uyu ndi amene akubweresa anamondo onsewa. Koma anamukonda, anamukonda kuti mwina asamponye m'madzi, angokangaza akafike ku mtunda. Akuti amalinyero anapalasa, ana amuna anapalasa kuti mwina akafike naye ku mtunda kumapeto akamusiye bwino. Komatu ha, Mulungu sanalole, amafuna munthu wake. Mulungu sanayimve akusakasaka munthu wake. Mafunde akati wo, madzi kuti kapi, akapemphera ngati kuti akuzitemberera. Mphepo ikati wo, Chapi madzi kulowa mchombo. Anthu koma za mtundu chanizi kuyesesa kupalasa koma zosatheka, mpamene madzi akulusiralusira. Amalinyero anasamba m'manja ngati Pilato, anasamba m'manja ngati Pilato, ndipo anamuyitana Yona, anyamulizana che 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 nanti nyanja muja chi kumponyeramo. Yona watayiridwa m'madzi, Yona wapita walowa m'madzi ndithu. Chodabwisa abale, akuti atangomponya Yona m'madzi muja, nyanja inakhala bata. Hayi, ife timaona ngati ndi chilengedwe, ife timaona ngati kuti mwina ndimene zimakhalira nthawi zonse. Yobu 1 vesi ya 15, zomwe zija zimangooneka ngati za masiku onse, zomwe zija zimangooneka ngati kusintha kwa nyengo, zomwe zija sichinali china, Mulungu amasakasaka munthu wake. Yona abwerere ku ntchito yake. Amalinyero mu bwino wawo akanakakamira kumsunga Yona, akanafera limodzi, koma Yona to anawuza, musafereza ine. Yona ndani mmoyo mwanu? Ndani Yona m'banja mwanu? Yona ndani mu mpingo mwanu amene akubweresa anamondo osiyanasiyana? Yona ndani mdziko lathu amene akukoka anamondo onsewa? Tiyeni abale, tilowe yosaka. Wakwera mchombo muno ndani amene akutibweresera anamondo onsewa? Yona fotokoza.